Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mancho murigaria Ensoko TV nigora sechinga kia semesa ya mayakuru Ensoko chinsa isoto sobo tukobwega biyamana soko gandra gusanga na intwe na kubwati miroberia gandra ta sembeo Ensoko TV nchenkuru kwa Clinton Ondigi haseri bagaria bakombo atasyobo tukobwaro togo sabiro karansoke obeno into kurbono kuika omwerio tokomanye hari ayenekiwe na yabari kibaito bamangana basangere kurwa semambi yarengentambe toranyora senchero buikranu ayigane gatia tukwali gandra tyobo tukobwaro. Tokamobogori, tokamoikie para tokanyore tibiye kamobogori, kamoira nyagitari. Toga kanyagitari akabekerwa machi. Akarabekerwa machi ekaigachiza saa 2 akaegwendagere ekanga gosoa. Ego ikasa 3 togakirwe simingo okure. Yamate himusacho yomo kurwe bunge abonchari yasabire konyoro bwene bwabo maiga y'umwanchu abo gusiro bogima bwaye kubwatekana n'ichinko matigeretwe n'ekyombegia community policing. Bande mbale batige to mwana ko skuru agutanya ko gana skuru yaro ngakie pie neta kitana ko agende skuru kwanya ko lijere kwanya ko bona no mwali muri ole ndo mwana oyo ko class teacher mubori ngakio mwana oyo na agenderete abayibori basabire gosemia abana babo chimbo chingia heriko kiye bikore byo gusamba gwe skuru. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation. Abwatani b'ekyama gya DCP bagikeire omuswada bw'ekibesa bw'omwaka oyega hase batebire bangohera ase omuswada oyo nigera chekore maria omukenya okawaida. Karibu sana mwancho murigaria botukubwarero bono tuguchaka no report rukubwatia hase yamate heyemo kurwase ekenyoro ya kenyorora ewodi ya bomariba ebunge abonchari county ya Kisii nigagendrete korera obwana bw'omwanchu abaserita Denison Nditi miaka 35 uyo watebekana gutigerwa chingo machimbe n'abantu bekyombe ya community policing maiga yaye gosiria obugima asenya gitare kiragendrete konyora obubweni asakagire koiba shilingi 3 nigo boigo bamuchire kyombe kyo hase chinsemecho na gwateba buna teri ntunde ntangani omuntu hasirire obugima ase amabokabo nonyarabo nigo bona abana incha barenge n'oburro obutindi banyara ko bagotongia egati ababwatari bekyombe kyo chinyomba cyabo mugambi wensemeyo nigo ayenekire egakorekyo nakuburia abana inchi ko babatwara kero tukibwa chakiko kwanekia ningikerete egakorekyo kwanekyo burago tumanya omurikito Pethuel Machin nase kenyoro gya kenyorra kigotoke mewodi ya omariba ebunge ya Bonchari county ya Kisii amenyi bensemeyiga nigo besoke mambia richukuria rero kwemurunganiria ogwitogwa Denison Nditi oyo siritu buguma bwa richukuria igoro keragen tukonyorobo bwini asinyekitari emo imeyo mochobo songo kurengana na ngina na boigo moisiko mwabo nyagosira Dennis nigarusitwa singa yae mapema richukuria igoro na botani bekyombe egikagere ko bagya community policing asbaba etege susuro no oyo mobo oyo gen tukonyora obo bwini asinyekitari emo imeyo mochobo songo asogo kagerwa kokerania egakorwa kyoboibi bono yarenga igoro mambirende mwana yegana kajaka rushuko mwaje gaigana babata kurite nyono murango aye bakamubwata bakamuira wanekero bamuire gitu muinari nento begete kwerinda ororo nto begete obisiororo bono kagenda njese na chiete kanisa yani ngochiko gochango tengu mwana ukabwatu yani oirugo chire oitu ororire naitu gaki ngochiko minyoka kanyoro mwana one gaitiri bubiyani aitire kwita ile maiso iguru amana na baba itete bakabaita yani bakabaita bakoyo amajinguru jikabora agotarira egera baitete mamuro yo minto mano nera baitete mano bono gara bagorete bakamanya gondangeri bakata banjo bogori mesiho yaino amana njikaganda mbogori omwana ori tari konyara goikaransa tari gotenena tari koramuki amana ngabogori ngate makobogori omwana mito
ngaibeka ireko ngang'ia gukururi gesie kie mesaro muyo magakona gacha mbwatisi tokamobogori tokamoikie para tokanyore bibi kamobogori ekamoira nyagitari twaga nyagitari akabekerwa mache ekarabekerwa mache gachiza saa 2 akaegwe ndagere ekanga gosoa ego ikasa 3 tugakirwe simingo kure abamenyi bensemeyo nigo banyako bakwera tari ntunde ntangani abantu gusiria amagema basa amaboko y'ekyombekyo asibanyako bakwera nengana yo guichani mono akera bana inchi bakwimuke getambukira samo kabo libaga ryoko bairase byombe byo oberendi eryo banyako bakwimukira gwe getambukiro kerichiko babwate yo minto Dennis Onditi bakomoita bagatana gusana kaibete na ichiko ndio ligota boite muntu na bogosire eseria nero yokomoira astakiwe igobano na tane kinyorike geito borai bororo sana ba youth mbari gukora merengia asengenjo otari mutangane baitire ande baite tanko yae no ukabere baitire igoso bwenge kinyoro geito borai bororo ntoro cyose mbya bora yamate ya nyagusira nabo igabamenya bo nigo bayiganiri ebyombe byoborendi okorobo tukibweme eryo kwenekya bonse baikerenete kore kyongo mukiro bari getambukire getindi korengana nerichiko kagia serikali na arerire semore gakimatakani agio mano mintera rekane gaki asikangote baka kinche etobwatsi tonyoro bwene bwo mwana bunaitire gaki abana abanyore kiara na abana atigana bake Chingo tambe serikali yankonye gaki na tigere buso timbu yatikinde nyore gaki baka chinta kana cheya tigire no chira igege muneno nyasao nankonye nanya nabo abamenye abo bani no borobotindi nigo besokire nago samba chinyomba cyabo bakagere gukiraniye gakorekyo aganteje mungina etiga ayibwate yango genda no matangu muraraire hinde nje ngasoke bagansoke nali baswete gusamba rinde bakarente gasikoro chikoni nali libarutete gaige kalibo ayikwerende Chingo kichicho nigo mugambi bwensemeyo aripotire igoro yegekuru kiga hasaba abanyanyimbo ekerobono abana inchi baganiwe kobeka omorembe chinga kichonse kerobotsikibwa chakiwe Nemo nigo mugambi bwe chinsemecho akire report go chesa abanyanyimbo kubwatikana no kubura komoremba sensemeyo kubwatikana no gosamba we chinyomba nabo igo amari gosariwa ekero abanyanyimbo bachakiro botukiri moryoka kwenekinga ninkikeitete Dennis Onditi nabo igo ogosariwa kwa enibo ya abo bakagire komoita sensemeyo kuripoteria Ensoko TV kureiga Kenyora imeye wodi ya Bumariba imugia Bonchari county ya Kisii Chempethuel Machin. Emano murikito Pethuel Machini norboti rwase enchira yobo ikirano togosuka bose mwancho muregeria sorboti ronde amatukabwangoga nigo chiskuru cha Rokandre chiwo komorero eganto baigo habange handake batebire nembwa ire embe ya aba orokiwa ayoka gendrete egati ya baibori nigo bono besokire na kugikeria usena kugikeria bikore bya bana gotonge chiskuru asebono baruro koboria kwenekya buna bana ngosemi go bare chimbwa chingia murikito Vincent Munda agotumanya senchero bwikirano omorero ororekanira ase chiskuru ao imene isiko ya Gusii nigoretire obwoba abwasaba ibuli abange bali okonyora kwabo korogwense bagendete kwemurungania buna kainya chino yasokeire na guturbania emirobio yabo tambe ase chiskuru anene mono chinga kicho buguma bwarkane koba musigo mulito ochiasaba ibuli bakorwengana yabo yabene nigo bagikire abaibuli bande ase bagoteba nigo bareretie abana babo ekero barase chinga chiabo Robert Mekenye no mugambi omoke ometembe imeye location ya Kimera Manga county ya Nyamira mwana masomo na ya maana mono sana nendo kiabere kungbono na abana baitu gusamba y'isukuru ngenda atebya abaminto na bayiboringa oborayi bo gwansira nyumba kolero umwana ko gwansira ka abana baitu barererwe nkera yo gutabereria mune agendete ko gendera to gusaba abana baitu emegome mokora na bokora mugomo kokobekwa ebiara maingo bwo bwasarikire pe forever to konyora gasi Kenya Juvenalis Ongangi no monchoreria nende no mamenyi kure Kenyoro Kenyangana ime ya Kemera nigagoteba abaibuli nigo bachwareta abana babo ase batari ko baitona buya buna bagendete ase skuru egento boyego nende kegonchuka kiabe getira asa abaibuli no nyoko nda sali skuru
naye kinga igo naye kinga muno mwiguri kwagenda wasari school abayibuli bande mbale batigete omwana gochia school agutanya kogana school yaro ngakie pie netagete naye kwagenda school kwanya korijere kwanya kobona no mwalimu uri orende omwana oyo uri okorunga class teacher mubori ngakio omwana oyo nagenderete behaviors character wise ngakiare school wa egere kwa manyo omwana oyo na ende mwakonya omwana oyo mapema ataraji okore gente kebe omwigo namaete omwana oyo nonye koruka imwana bikabarambire igo begete school lakini maete omwana ori nonye kare school aise gutware tabiu neri abwate nka kero kende mwana na barandetere ayo no omwibori ebenati ene kwenda sore Bernard Osoro no mumenyi kurwa magombo korengana nere nigagoteba oboerani obobe gati y'abarimu n'aborokiwa nabo iga abarimu naende batigire omusigo bonsi bokorera abana no enkorekero y'amang'ana aya obwamate number 1 negento kia muhimu sana gati ya abarimu amo n'abana bwamatonye mboyo nabe konyarekana ng'abana batwarire communication yerembe banyari gosamba school muna bono chi school yitu igure chia sambiru gusiga kero kende tokonyora ng'a obisine manyete buya lakini tegokora kende tego communicate buya egere twanyora the proper remedy nyuma chiskuru chitarasambo namba ya kabiri abaigori na baro batugutire their responsibility yo gukwanira abana nka nyuma bataragende school nabe konyarekana ng'omwana nabwatete biembe nkari omwigori omurige ryo tebaine gasi omwalimu yeskuru oburukana n'abande obahatanira nande kwanyora ng'a babwatanire so gusamba skuru korengana na maranga iyenya abayibuli mbabwante baikaranse n'abana babo elio babasiolire ninki baganeti kurase barekero barase chisku kogera abana basamba skuru n'abayibuli nendo gochangia dore ekero barenka nduru batebinga gusamba skuru nokobe tubatevinga ke tukera mwajire skuru no gusoma moja tari kusani moja ndo tubatevi goro ya jibaka chituru dele metaka ngado tubatevire ko naba bana bakwirenga ba minto mwiguri ngonde yana ki asina no asataka gukora emechande nkabuneye abayibuli aba nigo baruro guchika kwabo ukwanda ke korakeani ibikorwa ase chiskuru Tiani tu totegerera abana baro tubategerere tubaogoto na andi tuba cancel entekerene pi no cancel ya abana tubatenga ekemogo kora you are spoiling your future na andi kwa bero moiti Kiaro mebuli lazima alikichibese ichu amakwa ni skuru yi kimora anja wanafunzi ira chano ra mangana ino asinjire wenerete usamba skuru is not a solution igonje gendo nari wa piri abali mwese amatobuya na abana ba communicate buya baiwane gendo kerigia achire banyora lichi mapema kokorera kabisa yatubwaterane tusirane erinde totange binte gochumutwe yone skuru goja konyina abalimu na babwana teria abana babatebire ng'a egento getiko se bakombrere about ng'a endagere nembe babwatere babura bona bakonyora ng'a omochando otarachikoba banyorire solution. Vincent Monda, Ensoko TV, Kitutu Masaba, Ekaunti Nyamira. Toska mwancho murigaria mugavana bwe county Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo niko bona atebire nge serikali ya county niko yabikire omoroberio bokone kyanga mariogo gwisanare hase chinyagitari chonsi cha serikali bune njiremo yoko bakonya abana inchi abo bakoriye konyoro bobwene kuru hase chinyagitari echo Mheshimiwa Nyaribo nigarenge ko yakwana igaso muiga bwa matanga uyone kiwa sensemo ya magwagwe bunge North Mugirango asebo igo siasa chintindi chene kiwa buno muri Kito Steven Nyariki agotomanyia senchero bwikirana
Karibu sana. Nase umuyaga wa matanga hase nsemo ya mawawe bunge ya North Mugrango ya Nyamira. Ase umuyaga w'ikiranwa no mugabana wa county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo kati y'abarayibande bayikirana. Aiga Nyaribo bekatene ni na komocha bari bagote bagakende ngiyo kigendeta se county ya Nyamira. Asate birenga esero tariere bwente kobe kwa bosio. Lero nchirago krasingi njwachire. Wono katukurwana wora nyore gogo tukende yakende kamontanyo lekende erinde twando cyabuteka boyo taga to akende ndero twa munyorira twanya komorora ato ekende to chiereka bara wotena na iri batene gobe Nyamira ngeyo kende ngeyo kagendereta wani yotoraire nado mondo abao kwana barbatana woje miako 15 bana wojaka no kwana senje bwato munwa nora nyoro mondo tenena asenje bwato munwa omwana oyo ngizwana mwana ko oyo nari gete gazi agatama oyo koro kumoyenga gagoteba sera abantu bose era omonyene oyo mutoma taderde tibesa begina echicho gosera na chichi gawana chichorie tiyebe ndobele artificial bwana anyenero ngori anyenecha anyenenda ndocha ngete igona boko chao mushobe wokima sasa asensemo yogotebi warweragero lakini abari bakora botenena gocha amosubwe narageri abantu korwa bakagakonga baka moyo jebweka ya bara bagoja wakaramishe morama mondone tigaderache osenagi abagera abantu bande bakawuchiaria nonde ochiaria abatigara nanjembwetero nigekirekio mugabana bwe county ya Nyamira atende bokongu na kwegera umuroberi oye bokwena na irongori gocha saboroki wa ICD na goteba umuroberi oyo iga omentira boroki wa gocha asichi skuru a ime county ya Nyamira mbia mono mugabana singencho ntwarankora abana bali abaito Kairo lirimbyarire nonye bayigotete lakini twargo gosaba abari bako barosereri Kairo na barabu babeke buya bari bari ba ICD mbaje gosibikiso buri batwikistiri waya abana bita banyuri amangana ICD abantu brata na arete ngori bwako baye chaye bamanyeti ero ngori ene bwata madini igere beta kubwecha mwana na arora arete garbotuko otara agerete wono ga goche skuro nyara karogori gake anienda onya chinguru chogosoma nere mambia abo monto ekyala gete to introduce ngori abanafunzi bangeru sarasini wono ojagero motinyi komi baiki wekera bono bamendire rwine babere 34,000 asensemo ya Mariogo abana Mariogo asumbweta abantu na igore a fund gabeka 100 million nando motinyi otarara komentanda another 200 million asensemo yokorija ekirogo kyo baseneta se county ya Nyamira nchini ya Adams Mochenwa oyubayigo ikirana sa matanga yo nabo yogotwara gikaro nabamenyi igekerekyo aendere kwegerera obuya wekirogo kyo baseneta bunanje Mochenwa manyete gasi yo baseneta igerara kabiri 1 ekoro ku representation was legislation asegeso aseke gusiya bangina egasi eyo no kwendali senate mbali president yani ngendali kwa niaba yenu toremo ne yute bwati gasi ninge ino ko kwanegeso nigekirekyo Mochenwa agendere ko momocha mosenetora bisio ko ngomogeni nagotebanga taramurekera bintu aho ase county ya Ibene kiagera na boria kabori na ki omanyete tigamba tebe nonyo mosenetora obisi inje timbwati bubene kiara na iguno nyabanyi naba obaretere chicharagani obaretere chisabudi
Oyo kuriye kirogo kyo MCA ase wodi ya Mawawa Hassan Nyang'au nigekere kyo boigagendere gosaba murembe obekwa ase bunge ya North Mogrango igetungu saba no murembe na tata ya morogoba abantu mbare batanze tyo murembe amagana yakoba tigatobe kwa murembe na ndotso bero murembe nchiasa ninga babureke nchiange sana chi ariko ngira Nyamira ngachira nana na kuironda kiara na bonte garote tiyo ba ko godiri na garokyo na abantu ba minto bari mu akoruri baga na ndamo ngari bagera udiye bose Job Makori no mosae korwa ase wodi ya Mawawa ibumbere bacha omusike bungombe mona se njogoto bilisi na bande ba register magoso tayo inu karibu lakini tutaite omochoko na abe kuna chose bukiangoi babe burunga na bande bakoriyo bachikuburi Stephen Nyarikie Monde Ensoko TV Mawawa North Mogrango county ya Nyamira. Meono murikito Stephen Nyarikie korwa se county ya Nyamira mwanchu murigeria togosikabosio itukori rero nigo habasa korwa se skuru yobobundi ya Kisi abo bare no bosemye igoro yebintu bitu etanaine banyara koba bagusaba ugusirwa semeroberi yabo yogosimeke metebune nchiremo yokorenda ebitu etanaine bagukwane me skuru yoboroso ya Kisi comprehensive ekarbaringe gochengera ritukeriga nigo bono Brian Odhiambo hatebire buna nigo bagotema mono aso gukora chi campaign chugosimeka emete abo asebo igo bono basabira bamenye bonsi be county ya Kisi kone kyankubwata na bare aso gosimeka emete menge bune nchiremo yokorenda ebintu bitu etanaine. So actually, in terms of funds, we just, if you can get help in the way we are doing our nurseries, because actually you find sometimes you don't have time doing the nursery. So if you can have someone who we can put in the nursery. So whenever we are going, we help him, and when we're not around, he can do that. I can't say that we have enough financing. If we can have people partnering with us to give us finances so that we can be able to produce more, we can honestly appreciate. You realize we have young people there, the 140 trainees, that is the environmental club students. They call themselves green ambassadors. So they propagate, they help us. So if we can get more funding in our college, we can be able to produce more and even what we call a business generating activity there. Kisi Comprehensive Town ni Kisi iko katikati ya mji wa Kisi, kwa hivyo kuna uchafuzi wa mazingira kila mahali. Tunapopanda miti kama hii itatusaidia kupata hewa nzuri kwa wanafunzi na wakaaji wa mji huu wa Kisi. Kwa walio nyumbani, tunaomba na nyinyi mjiunge na sisi kwa sababu ni siku ya mazingira duniani, na nyinyi mpande hata mti mmoja. Utaleta tofauti kubwa katika maisha ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Mtoto anapopatiwa fursa ya kupanda mti, kuna jukumu kubwa la kutunza mti huo. Kwa hivyo tuwahimize watoto wetu wanapopanda miti waendelee kuitunza. Na miti ambayo togosikabosio babwatani bekiama ya DCP nigo bono banyariko bagwesoke na kugikira omuswada gw'echibesa b'omwaka oiga ase batebire nigoro omuswada omobeke gima ko ase omogano bwensi ya Kenya kagokwana chinga k'echomora bwekiama ekio Rigathi Gachagua nigatebire ebangera ase omuswada oyo nigo bono egochia koremari omokenya kawaida nigo bono haruro koboria gochia sabarai kwene kyankobwatana na bare eriko yotuguterare omuswada oyo buna gotuma nyumurikito Linet Nyambane. This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental. It increases heavy taxation pressure, doubles compliance pressure, and escalates household costs. Gukwana korwa ase amagacho amanene yekiama gya DCP imeyomocho Nairobi n'omurai bwekiama ekio Rigathi Gachagua ase atebire omuswada bw'echibese bw'omwaka bw'echiribubere 55 nomo 52 tobwenereti gosomwa bosibwa mu Kenya. Gachagua nigo atebire omuswada oyo nigo rengete komenta ebango gochia asomo Kenya ase atebire kiama gya DCP tikegochia
ya kuywanjerana. The government revenue collections have consistently fallen short of targets. Yet the response has been to introduce new taxes and illegal levies rather than addressing inefficiencies, broadening the tax base, or stimulating economic growth. This creates a cycle where businesses and citizens are repeatedly asked to shoulder a heavier burden to compensate for unrealistic fiscal planning. The second concern is a proposal to move certain products from zero-rated to VAT-exempt status, including solar products, electric mobility equipment, locally assembled mobile phones, and animal feeds. While this may appear neutral on paper, it effectively increases costs because producers can no longer recover input VAT. The inevitable result is higher prices for consumers, farmers, and businesses. At a time when Kenya should be encouraging renewable energy, agricultural productivity, and digital inclusion, these proposals move in the opposite direction. The proposed 16% VAT on digital payment service provider commissions is another regressive measure. Kenya has become a global leader in financial inclusion because mobile money and digital payments have reduced transaction costs and expanded access to financial services. There will be more pain at M-Pesa shops and ATM machines. Chingakie checho Gachagua omochirie serikali asogusinywa kumurekera amaganio y'Abakenya na goteba serikali ya Ruto yabekire chisira chinene asegeka kie miaka 3. A healthy nation is a wealthy nation. In any case, a nation's greatest resource is its people. These people must be healthy and productive. Despite suffocating critical sectors, the government continues to increase allocations to non-essential expenditures. The presidency and State House have continued to expand up to 17 billion in this year's budget. This is funding opulence and corruption. What does State House need Kenya shilling 17 billion for? Are there schools and hospitals in State House? Nonya nabo omochirie serikali ya Kenya Kwanza asoko ombia sekta ye chisemi oboremi nabo igo obochenwa satebire chisekta echo nigo chiare maire mono. Kenya's priority sectors are education, health, and agriculture. These sectors touch every Kenyan and every facet of our lives. Previous informed and caring governments gave priority and adequate funding to these sectors. During the Grand Coalition administration, education continuously received between 20 and 25% of the national budget, making it one of the government's highest priorities. Under the Jubilee administration of President Uhuru Kenyatta, education remained a major priority, receiving between 24 to 27% of the national budget. Under Mr. William Ruto, education funding has fallen to 16.2% of the budget. This drop is felt directly by the parents who are being forced to pay for primary and secondary education, school, college, and university education. Under the budget estimates of 2025-2026 financial year, agriculture remains at crossroads. Traditionally, agriculture has been the backbone of our economy. The sector has traditionally been receiving between 4% to 6%. Under this regime, agriculture has been grossly defunded. Only 2% of the total budget has been allocated to this sector. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi irietariane Linet. Mwanchumo rigiriria abuno tuwika omweri aso kumanyaria neki wasiri tukeriga aseme sama yakuru Ensoko chinsa isato nyasaye kawanchana ande tumira neritukuria ankyo korenda seboni gasiri bagari timu ngima yangonya kurwa studio ya kabiro kwene kamera gune chibi chango chara senchirengia chenkoro kwa Clinton ndigi to kwa ndrutwaro butkobiya agwa gandro gutwaro warigiri obya wemero beria gandreta sembeo ya Ensoko TV.